Nyob rau lub zos Xam Kiaj ntawm no, cov niam cov txiv cov phooj ywg nyiam nyuj sib nraus txhua leej txhua tus tuaj thiab. Yog li ntawd lawv cov tswv cuab lawv kuj hais tias kom leej twg txawj hais kwv txhiaj no ces los hais ib zaj kwv txhiaj no. Yog li ntawd kuv kuj tsis txawj hais thiab, tab sis kuv kuj yog ib tug nyiam nyiam nyuj sib nraus thiab. Yog li ntawd kuv lam los hais ib zaj kwv txhiaj rau cov tswv nyuj tswv twm thiab peb cov phooj ywg sawv daws, txawm hais tau li cas los nej cov ua niam ua txiv nej sawv daws ho zam lub txim thiab. Ntuj teb yuav me kwv tij Hmoob rab me teb los roob ntuj no, ntuj tsis teb roob tsis tau pem tos, ces txawm tau cuam lub lam roob mus tua, sab sib nreg nram hav los txawm tau cuam lub lam roob mus tua, sab sib cab rab me teb los roob ntuj no, ces muaj zoo no zawv zoo tswv sawv los kab ib cim pas, tsiab peb caug rab lus leej rov los txog los tes no tes tswv ces thiaj li tau tshav ntau los ntau ntawd xa rau tes phooj tes ywg cab txiv nyuj thiab txiv twm coj los tso sib nraus los rau sawv daws saib. Tes thaum koj tus nraug nraug kuv tus nqaij tog, kuv tus nraug nraug koj tus los nqis los ntshav los tes phooj tes ywg txhua leej txhua tus ces lub siab los thiab siab dav txawm sau swb los mam li rau siab ntsuj ntso rov mus hlais me kaus taum kaus nqeeb thuav pem tes kws rov los txav tawm xyab nyeem lwm xyoo ces kom thiaj li tau txais tes no tes tswv los daim ntawv xa mog. Ntuj me kwv tij Hmoob rab me teb los roob ntuj no, ntuj tsis teb raug pem toj ces txawm tau cuam lub lam roob mus tua sawv sib cab nram hav los txawm tau cuam lub lam tog los sawv zoo no lawm zoo tswv sawv los nres tes no tes tswv ces lub siab los los siab tsis me ib cim pas tsiab peb caug rab lus leej rov los txog lawv daim ntawv caw ces thiaj li kom muaj lawv ne npe ne thiaj tau nto taw sua yeeb los sib ntsib los ntsib yus tes phooj tes ywg thiab tes txheeb nqi tes ze cov me txiv nyuj thiab txiv twm coj tuaj tso sib nraus tes thaum koj tus nraug nqe kuv tus caj dab, kuv tus nraug nqe koj tus pob ntseg los tes phooj tes ywg lub siab yeej los siab tsis me txawm swb los rov ntsuj mus txog tsev rau siab ntsuj ntso mus hlais me kaus taum kaus nqeeb puag pem tes me kws Nreg rov los pub es tawm xab nyeem lwm xyoo ces tes no tes tswv lawv daim ntawv caw thiaj li sau muaj lawv kom npe ces nim yuav nyob lub me lam xeeb xaus li xij los lub ntsis hmab xyoo no muab ci pam tsiab 30 los no rov tag nrho lawm thiab hais rau tes no tes tswv txhua leej txhua tus cov mus ntaus me txias laj kev luag los khwv kom tau nyiaj kub los pub hnab peb cov me tub txawg ntxhais ntse los rau siab ntsus ntso mus ntaus tus me lam kav thiaj li tau ib ntswg liam iab teb chaws los rau peb Hmoob kab mog. Ua tsaug ntau ntau yom. Thov foom ib lo lus zoo rau peb cov tswv cuab los yog cov niam cov txiv uas teeb tsa lub paj tsiab 30 ntawm no kom tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Nrog rau lub xyoo tshiab thiab, hnub no kuj yog lub xyoo tshiab, xyoo 2019 lawm thiab. Foom ib lo lus zoo rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus kom tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, kom dej tshiab los tau haus, qav tshiab los tau noj yom. Ua tsaug na, ua tsaug rau koj tus phooj ywg, koj tseem tuaj txhawb nqa tuaj hais ib zaj kwv txhiaj rau peb lub paj tsiab 30 ntawm no thiab. Thov foom ib lo lus zoo rau koj kom koj mus vaj mus tsev, xyoo no 2019 tuaj lawm kom koj mus ua lub neej kom zoo raws li siab xav, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, ua dab tsi kom tau dab tsi na, kom nyob ua txwj zaum ua laus tiag tiag li na. Los yog ib tug tub txawj hais kwv txhiaj tas zog, rau qhov ntawd tseem yog ib tug kws kho mob uas yog rau ntawm peb lub teb lub chaw uas yog tuaj hauv peb Nplog teb, yog ib tug kawm tag doctor thiab na. Npawg Kub, koj mas thiaj li tshaj li tiag li npawg Kub.